Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. UNtwari ongu-goalkeeper yokuqala leKaizer Chiefs, amakhosi athi ayifumana ke team apho ke azomlonela khona. UNtwari ufumane iqela elisafika apho phantsi kweBetway Premiership, iKruger United. Umfana omdala kuzolonelwa la qela iKaizer Chiefs. Emveni kokubana ke uNtwari efike phaa kusizini ka-2024-2025 phaa kwiqela leKaizer Chiefs, izinto umfana omdala azambambela kakuhle konke. Akho malinge angenziwanga iKaizer Chiefs ukuzama into yokubana uNtwari imnikeze support, kodwa umfana omdala laqhubeka ijezi leKaizer Chiefs limsinda. Loo nto ke yakhokelela ekubeni ke iKaizer Chiefs ithathe umqwalasela kwaba-goalkeeper bekudala bephaa kwiKaizer Chiefs, uquka Brandon Peterson, uquka uBruce Vuma. iKaizer Chiefs yade yafikelela esigqibeni sokubana ke ngoku uNtwari lo mayimfake kwilowuni. Yezamile ke iKaizer Chiefs umzama uNtwari engafumani iteam apho azawude azimanye nayo, kodwa ngoku ide yabe ke iyafumaneka loo team yokubana ke uNtwari ahambe umfana omdala ayozipha amandla, ahambe umfana omdala ayozivuselela. Mhlawumbi ke ngoku into zakhe zawufike zilunge phaa kwiKruger United, zawufike zivuseleleke, okanye amandla wakhe ayawufike avuseleleke phaa kwiKruger United. Khumbula loo nto yokubana ke nobukho bukaNtwari phaa kwiKruger United kuzoba luncedo, futhi iKruger United phaa izawuba noncedo olukhulu, ngoba uzawufika ne-experience phaa uNtwari phakathi ke kwabafananyana abancinci abasafikayo phantsi kweBetway Premiership, abangakabi nawo umlando opheleleyo ke ngeBetway Premiership. Ufika kaNtwari phaa kwawufika ke namava okunceda phaa naphaa. Ukubalulekile ke xa niyitimu entsha nifika phantsi kweBetway Premiership zibe khona iiplayers ezindala ezimbini ezintathu ezizokwazi into yokubana ke zibe ngumkhombandlela kula makhwenkwanyana asemancinci asakhulayo. Injalo ke baphulaphuli ke asazi ke maybe kwinyako zayo yawuba nguBruce Vuma oyawukwenziwa kanje, ngoba naye iyamchwechwela le meko, ngoba naye akho into azimisele ukuyenza ayenzele iKaizer Chiefs. Yonke imizamo yeKaizer Chiefs eyenzile kuBruce Vuma wohlulakele uBruce Vuma. Thina ngabanye besicinga into yokubana kodwa ngeli xesha abe naye selengekho phaa kwiKaizer Chiefs, kusho ukuthi ke iKaizer Chiefs ke isalibekele ithembanyana phaa kuBruce Vuma, isafuna ukumnikeza elinye ithemba lokubana akazama ukulungisa impazamo zakhe. Asazi ke into yoba uyawuzilungisa ngoluphi na uhlobo, ngoba igqibo sayina ngoku la goalkeeper waseKruger United Kaizer Chiefs. Endicinga into yokubana ke i-competition ngoku izawuthanda uba phezulu phakathi ke koo-goalkeeper beqela leKaizer Chiefs. Loo nto ke inikeza ubunzima uBruce Vuma. Injalo ke abaphulaphuli ke imeko ke kaNtwari, ningangena ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.